Peter Lewis dwi ac rwy'n rhan o'r tîm Galwedigaethau yn yr ysgobaeth hon. A fy rôl i yw annog pobl i wybod bod Duw gyda chi, gan eich arwain a'ch arfogi i dyfu teyrnas Dduw mewn rhyw ffordd personol i chi. Felly dewch i ni edrych eto heddiw ar y trydydd salm ar 20. A chan fod y salm yn canolbwyntio ar ddefaid, mae gennym oherwydd fi, a fydd yn ymweld â rai defaid rhywle yn y cymoedd. Wel, jyst wedi dringo rhyw yn y cymoedd, rwy'n mynd i troi y camera rownd. A dyma ni yn y caeau. Allwch chi weld yr ŵyn a'r defaid. Wel, yr arglwydd yw fy migael. Wel, os mae Iesu yn figael, wel, pwy ydw i te? Pwy ydw i yn y salm? Cymeriad y darllenydd yw, wel, Dafydd. Ie, Dafydd fi, defaid ni. Ond mae cymeriad yn newid cyn bo hir, oherwydd mae Duw, mae'r bugail, yn gwneud paratoi gwledd. Gwledd ar gyfer Dafydd, defaid, dwi ddim yn meddwl. Felly mae cymeriad a darllenydd yn newid i pwy? Pwy ydw i os dwi'n darllen y salm? Gadewch i ni weld. Dewch yn ôl at y salm a llawed recordiad gan John Jones yn ei ddarllen. Salm 23. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe awnau mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fy enaid. Efe ymharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, perhodion ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnau niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Ti a arlwy ffordd gar fy mron yngwydd fy ngwrthwynebwyr. I raist fy mhen a golew, fy ffiol sy'n lawn, daioni a thrigaredd, yn ddiddiau am cynlyniant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dra gywir. Felly, mae Salm 23 yn dathlu'r ffaith bod Duw yn dod ochr yn ochr â ni, a'i ddilynwyr. Ond nid ydyn yn ddilynwyr fel defaid yn cael ei harwain gan fugail heb gwybod dim byd am y dyfodol, mae hynny chydig yn oddefol i mi. Na, rydyn ni'n rhyngweithio. Rydyn ni'n tyfu mewn ffydd. Rydyn ni'n dysgu. Rydyn ni'n datblygu ein bywyd ysbrydol. A dyna pam mae'n well gen i feddwl amdano ei hunain fel disgyblion. Allwch chi weld y thema hon yn datblygu trwy gydol y salm. Gadewch ni weld. Felly trwy'r salm rwy'n cael fy arwain. Rwy'n cael fy adfywio. Rwy'n cael fy amddiffyn. Rwy'n cael fy nghysuro.
Rwy'n cael fy anrhydeddu. Rwy'n cael fy mendithio. Ac, wel, rwy'n cael pwrpas i'n bywyd. Wel, yn y Beibl, daeth menywod a dynion a phlant yn ddisgyblion gyda Iesu. Mae'n ddefnyddiol i mi feddwl amdano fy hun fel disgybl i Iesu heddiw, oherwydd fy mod i eisiau wneud gwahaniaeth yn y byd hwn. I wneud gwahaniaeth trwy fy mywyd a fy mywyd ysbrydol. A trwy'r amser, mae Duw yn gofyn i ni, mae'n galw ni. Am beth? Wel, i wneud gwahaniaeth i'r byd hwn. Dach chi'n dychmygu eich bod chi'n ddisgybl ac yn chwarae ran bwysig yng nghynllun Duw ar gyfer y byd hwn? Wel, stopiwch am eiliad. Gofyn y cwestiwn. Pryd dych chi'n ddisgybl i Iesu? Pryd wyt ti'n ddisgybl Iesu? Wrth i mi fynd am dro gyda'r cwn, pwy ydw i? Ddisgybl ydw i. Oes tema wrth i mi helpu'r gymuned trwy'r wirfoddoli, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Wrth i mi ymlacio gyda'n ffrindiau ar-lein, wrth gwrs, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Wrth i mi wneud training yn y gym, neu'r lolfa, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Ac wrth i mi aros yn y car i'r bechgyn yn dod nôl o'r pêl-droed, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Wrth i mi goginio ar gyfer y teulu, bechgyn, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Hwyl. Gyda'r cymdogion, pwy ydw i? Disgybl ydw i. Yn fy mywyd crefyddol, ysbrydol, pwy ydw i? Disgybl ydw i. A dyna'r gwirionedd. Rydyn ni bob amser yn ddisgyblion neu yn ddefaid sy'n cael ei harwain gan yr arglwydd. Mae'n tîm Galwedigaethau eisiau eich cefnogi chi i wneud gwahaniaeth yn ein byd i Dduw. Ac nid wyf yn sôn am bawb yn cael ei hordeinio yn y ffeiriaid, ond gallwn ni helpu yno. Rydyn ni'n cynnig awgrymiadau bobl ystyried sut mae Duw yn ei galw heddiw, ffyrdd personol iddyn nhw. Dewch o hyd i ni ar wefan yr ysgobaeth, Facebook, Twitter, Instagram. Ac yn ystod yr wythnosau nesaf, rwy'n cychwyn sesiynau misiol i helpu bobl i wrando a Dduw yn well, mwyn i ni cael ein harwain i'r lleoedd sydd fel porfeydd gwyrdd a dyfroedd tawel. Anfonwch e-bost ataf neu edrychwch ar fy fideos sy'n sôn am Galwedigaethau ar sianel YouTube ar ysgobaeth. Gweddion, arglwydd dyma fi ar dy alwad di, llefwch arglwydd,
mae dy wath yn gwrando. Ac rwy'n gweddio am fendith Duw drosoch chi ar hyn o bryd mwyn i chi fyw bywyd sy'n gwneud gwahaniaeth yn hairnas Dduw yn ein plith. Hwyl!